cai Yanto. Mun nyén orang awak ajak cai, wé. Baru basang cai juga kayak gini, aku ayo orang. Ini aku pendidikan, ini rasanya, demen. Nah, keras baru masuk. Né bojongé bisa ngatuk-ngatuk. Dadian. Langsung kawanen. Jadi kéné carané né. Ya, duit tuh hubung udah sedang nih. Udah sedang. Jadi gini nih. Bang Taen jadi. Besok, pemalas. Ada alencang nih. Kalau tokok aku cak, cak, cak nih. Bang Taen kena semarin, cak, dorong. Ini cok palsu no matane ragone. Wah, dia nempuk. Ini tolak. Aduh, pasang wake nih, Ben. Belakang kayu. Ya, kalau gue dulu nih, dulu nih. Warna brengsek, dulu. Jadi itu kan udah kata, eh. Adi, ini ada apa, Ki? Yang ngandung ini. Awak lu gigi adi kucing ngandung ini. Keringin. Adi lucu banget ini. Ayo. Pasti di lomba berubah. Hei, adi. Nah, di dulu. Ini. Ayo. Sama cai baru di belakang ini aku. Ya, bawa aku pendidikan, mau nelen. Nah, jadi gini caranya. Lah, aku ngelah, aku bisa ngetik. Bisa ngetik. Ah, cenung malu deh. Apa tuh, ayo. Wih, ayo, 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 ayo. Aku kan biasa udah gini. Wah, biasa, nggak ada lagi. Sakti deh. Apa yang namanya gini? Konten gini, aku. Apa yang mau kayak? Oh. Eh, bangun. Harus ngediang, ayo jani. Ada anu begini. Ternyata olas bumi raja ada anunya. Eh, kéné ya. Tenang, jadi tinggal. Iraga jak dulu harus pasrah. Iraga lek muni sing tepuk kapuk. Sing tepuk kapuk, kapuk. Tepuk lek muni. Kapuk, tepuk. Ale, ale, lalu dia. Ale. Ale, ale. Ale, ale ngabuk ini. Senjata, sing ngabuk. Jadi tepuk awak. Nih, aku pinter. Bisa ngomong. Ngomong. Bisa. Ternyata ini lebih kuning. Ini ada udah cai ini. Wéh, batu ngono ndasnya ada cai. Beda tipis. Ini bedané ning aku urutan, yuk. Urutan, yuk. Nadia nih. Oh, mau budak sino. Nih, bumi ini mau cai. Ini saja nih. Wéh. Eh, Lulu. Yén sejatiné cai. Adi mai ngaduk-ngaduk. Mau? Orang-orang ada cainé, nyén ané. Mau mandi, dadi celuluk, pentawang cang né. Nyén, nyén. Madan Ayu Tirto. Akan celuluk madan Ayu. Nyén orang. Tirto ada nih. Ayu Tirto ya. Ini nasi celuluk buangan nama. Ini anu mokoh nih. Anu mokoh antik ya lah. Ciri-ciri ini nih lobak nih. Lobak. Ini kurang butuh gizi. Ini celana nih melembah. Ini asané celuluk sing nafsu. Ini ngamah. Asané ngamah betik-betik asané. Ini celuluk engkén yang gesit. Ini gedean celuluk gesit. Masa celuluk ini gesit ya? Ini nyén adané nih. Ini ada cai ini. Lu wali ya, kan? Mengengkel sana. Ini enaknya sih, Cuk. Ajak ke sawah. Woi, ngetol mana sih? Woi, awakku magrema, magrema yang kéné gesit. Apa alih mai sebenarnya, cai? Nah, mai. Yang orang cai mai sebenarnya. Yang ngutus cai mai. Eh, aku nih. Apa alih cai mai sebenarnya? Hah? Jangan bodoh ini. Jangan diragu, wis kamu. Eh, ini ada aku. Lo macam-macam. Nagih ngurugang jagat mengui. Ban mula saja cai wanén ajak dua dia ini ama. Eh, Cik, adi ragu nih, Cik, ama. Kan cai ini kan kolot. Ngéngkén urinnya. Itu kan badak nang urin ngéngkén. Ini kan ini lagu amos mati lagu. Eh, ini paling belah dia cekcok kan. Cekcok, yang mana paling luung, Cok? Mau gaé corah nih. Kan munggah jagat mengui. Jadi ini caranya. Ini caranya, ini caranya bersih-bersih kan, malu. Apa sih, malu? Loh, kok sing bersih? Pasti lain dari kita.